Күндү көрөөччүлэрбит өсүтүгүл эҕэрдэ Сахам сирэ эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһинэрэ компания телевидениетигэр хас бээтинсэ ахсын киэһэ 7 час 15 мүнүүтэҕэ бу эфиргэ көстөр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буолуом. Сөп, дьэр оттон күндү доҕотторбут хаҥа дьылбыт бу үүнэрэ олох чугаһаатан чугаһаан иһэр. Онуттан дьэ барыгытыгар наһаа үчүгэй бырааһынньыктааҕы настроение баар булуохтаах дии саныыбын. Сөп. Онуттан биллэн турар бу сүпсүлгэн кэмигэр киһи элбэҕи оттон оҥоруон баҕарар, үлэтигэр хамнаһыгар барытын ситиһиэн баҕарар, бу сылы туох даҕаны иэһэ суох атаарыаххын баҕараҕын, кэлэр сылы олус үчүгэйдик чэпчэки дууһалаах көрсүөххүн баҕараҕын. Онон эһиэхэ барыгытыгар үлэҕитигэр, үөрэххитигэр үлүктэ ситиһиилэри баҕарабыт. Сөп, биһиэхэ бүгүн кытта кэллилэр. Ааспыт сиргэ олус үчүгэйдик саҕалаабыттара. Наталья Константиновна Рязанская, Амма улууһун үөрэҕин салалтатын методическай салаатын сүрүнүүр специалиһа. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн уонна Иван Лаврентьевич Александров Кэскил диэн хааччахтаммыт эпиэтинэстээх тэрилтэ бухгалтера. Эмиэ Амма улууһа. Иккиэн Амматтан кэллилэр. Ааспыт сиргэ эмиэ иккиэн Амматтан кэлбиттэрэ. Онуттан Иван кэпсииринэн кинилэр ыаллыылар эбит, кинилэр соседтыылар эбит. Онуоха дьэ Натальятын, соседкатын кини дьэ оптовайдыахпыт диэн олох албыннаан көрдөһөн аҕалан олорор. Бүгүн Аманчуктаан, аха, онон дьэ бүгүн даҕаны эмиэ аата отон оптовайга сылдьыбыккыт буолуо, туох баар наадаларгытын барытын ситиһэн олороргут буолуо дии саныыбыт. Ситиһэн, ситиһэн. Ситиһэн да. Сырыттыбыт аҕай олох күн аҥарын быһа. Дьэ үчүгэй эбит олох. Салайыахпытыгар да. Дьэ, туһалаах айан буолбут ол аата. Чэ, буну таарыйа өссө дьэ саха телевидениетигэр киирэҥҥит дьэ өркөн өйгө оонньоон ааһаҕыт. Сөп. Хайа доҕоттор, настроение хайдаҕый, ааспыт сырыы кэннэ дьон төһө көрбүт эбитий? Көрбүттэр аҕай. Бу билин кэлэрбитигэр өссө бакыы көрөр кэтээн аҕай олороллоро булу. Иккистээн кэлэргэ долгутуулаах оҕус эбит диэхэ. Долгутуу икки төгүл улаатар эбит, эппиэтинэс эмиэ ол курдук улаатар эбит. Бастакыга били ким да билбэккэ хааллаҕа дии. Билим ла бары дьолох харах кулгаах иччитэ буолан олордохторо дии бары. Батта. Сөп, дьэ онон настройбут хайдаҕый? Үчүгэй? Үчүгэй. Үчүгэй, сөп. Ааспыт сиргэ дьэрэ биһиги көмөбүтүттэн тугу туһанныбыт этэй, Иван? Биэһин, биэһин туту. Биэһин, биэһин туһаммыппыт. Оччотугар биир хаама үчүгэй тирэх көмөбүт баар. Оксей, дьону туһаннаххытына доҕоттор, олох үрүҥ көмүс мэтээл ылыаххытын сөп. Өп да. Себилиҥҥи туругунан эһиги үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыытыгар кэллигит. Өп да. Онон эһиги бэһис ыйытыы, төрдүс ыйытыыны хоруйдаан бараҥҥыт, бэһискитигэр дьэ ол тирэх көмөтүн туһаннаххытына этэргэ ылы 100% үрүҥ көмүс мэтээл баар буолар. Үөрэ көтө дойдулуу Вот, онуттан күндү көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл санатабыт, бырааһынньыктар чугаһаатылар. Инньэ гынан оттон чугас дьоҥҥутугар бэлэх оҥоруохтун барар буоллаххытына, биһиги доҕотторбутуттан, ол эбэтэр Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһатыттан дьэ элбэх кинигэни, элбэх халандаары, хаҥа дьыллааҕы сувенирдары, оонньуурдары ылан бар дьоҥҥутугар бэлэхтиэххитин сөп. Уонна өссө маны эһэргэ өссө айардар таҥаһы кытта эһиэхэ атыылыыллар. Ол курдук бүгүн биһи кыттыылаахтарбыт Наталья уонна Иван Оровна айардар ааспыт биэриигэ бэлэхтээбит толстовкаларын хата наһаа үчүгэй кэтэн ахан олороллор эбит. Наһаа үчүгэй эбит. Олох ди наһаа бассар эбит уну бэйээтигэр. Иван олох олоҕун тухары кэппит курдук күнү. Аха, эпта. Үрдээх үчүгэйдик олорор эбит. Онон дьэ көрөргүт курдук доҕоттор Сахам сирэ барахсан диэн иччи уйбай хахалыы хуруктаах, бичиктээх, оһуордаах, мандардаах. Ону биһиги оператордарбыт чугаһатан көрдөрүөхтэрэ эһиэхэ. Сөп. Четтун оонньуубут быраабылата уларыйбат. Онон дьэ халгыы биһиэхэ оттон дьэ эпиппит курдук биир көмө хаалла. Онуттан эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ, үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыыта. Дьэрэ. Оттон эһиги оптовайдаатыбыт диэтигит. Инньэ гынан куораты балачча билэргит буолуо ээ? Хин хин билэбит. Билэргит буолуо. Аха. Студеннан Петратта диир кыл билин бэккэйи буккул. Два гис көмөлөһөр. Аныгы үйэ буолан два гис көмөлөһөр. Сөп. Оттон холобур. Орджоникидзе болуоссата диэни билэҕит. Билэн. Билэҕит, сөп. Дьэ, салгыы өссө туох баар буолуон сөбүй киһи бэлиэ миэстэтинэн буолуон сөп. Чэ, холобур, сынньанар парк. Эми билэҕит дии. Ото Круһаала диэни билэҕит дуо? Атыы диэн. Билэн. Сылдьыбыккыт. Сылдьан. Онуоха ыйытыыбыт маннык. Куруһаала атыы эргиэн дьиэтэ аан бастаан хаһан тутуллубутай? Хахабыт сирин историятыттан маннык ыйытыы кэллэ. Варианнар 1791 сыллаахха тутуллубута, 1827 сыллаахха, 1902 сыллаахха, 2003 сыллаахха. Бу түөрт вариантын эһэ анаатыгар Круһаала атыы эргиэн дьиэтэ аан бастаан хаһан тутуллубута. Мени такайында. Бу манды биһи Мин ахаттан баанньыгын оттуме эппиппи биир буола. Биир буола халла ди хада. Ти 19 үйэҕэ табыт да. Онна та биһи 1827 сыллаахха диэни тоҕор иккиэн сразу не ыйдыбыт ди. Ханнары көрөн аарбып. Так он 2003 диэн наһаа бэттээх 1902 диэн Дьинниҥ мэ буолбатах. Бэһиске хаалынта атах аха бу он 1827 диэн. Анньаттаах игин. Аты омос көрдөххө кыдьык оннук да Биһи билигин хаһан тутуллубут. Боруонса мэтээл буолбатах билигин биһиэхэ үрүҥ көмүс мэтээл. Атын бу боппуруоһу биһи ханнара көһөрөн аһарбыт эбиппит сөп. Ону мин били хайдара тута маннык 1827 диэн аан бастаан кэллэ. Баанньаҕа мин кэллэ дии. Мен сразу хаятым. Ону мин аныахпын. Эһиги Дьокуускай куоракка хаһан олоро сылдьыбыккыт холобур студионну сылдьаҥҥыт хаһыс сыллардаах этилэрий? 95 2 тыһыынчаларга. Онно баар этэ ду? Баар туга баар этэ да? Старый город. Онно баара бу. Реконструкцияламмыта батта. Эрген дьиэтэ аан бастаан хаһан тутуллубутай диэн да. Тыһыынча 800 Ото мен тыһыынча 827 диибин уонна атын сыыппара миэхэ кыайан көстүбэт. Тоҕо эрэ олох атын сыыппаралары ылыммаппын. Ол мин анаабар тыһыынча 827 буолуо. Эн мен иттиэтин дии. Таҕадан эттиктиэн. Чэ, Көрөн аһарбыппыт. Очтугар Иван уонна Наталья эһиги туох санаа кэллигитий? Куруһаала атыы-эргиэн дьиэтэ аан бастаан хаһан тутуллубутай? Баһаалса эһэ бүтэһиктэ вариаҥҥыт? Б. 1827 сыллаахха. 1827 диэн. Ыллыбыт. Бүттэ. Аны билин хайда төттөрү барбаккыт. Аха барыта. Дьиэлээбэт нибит. Аха, онон буллаҕына Ото дьиҥэр 1902 диэни тоҕолбатыгыт. Ити сыыппара олох. Аннара Революция иннинээҕи революциябыт 1917 сыллаах. Вот этэгилы сыла 15 сыл анараа түөр тутулуон сөп буллаҕа. Уон тохсус үйэ тутуллубута булу батта. Аны бу уон тохсус үйатын көрүҥ эрэ олох хаҥатай 27 сыллаах, 1827 сыллаах. Очола былыргы да. Былыргы болу, ха. Диэханыбын. Мин өйдүүбүн 1806 уонус, 1890 сылларга тутуллубут тутуллубут. Киһи бу диэн хэп. Эһэ була бу 1827 диэн хаҥа 19 үйэ өҥөйүүтэ онно куруһаҕын тута охсубуттар. Оннук биһи олох атыыбыт эргиммит оннук хайдыылаахта олох. Аты чолонга Аты эргиэн аты былыргаттан хайдыылаах буоллаҕа дии. Минне баар буолбута буолуо. О тугу ылан ин бүттүгүт Беппит я. Э, хайдах даҕаны төттөрү барбаккыт, халбаҥнаабаккыт, хайаабаккыт даҕаны. Была не была дьэ была Отон биллэн турар, айан бөҕөтө айаннаан кэлэҕит. Дьик амма курдук иһиттэн. Уонна бастакынан барар биллэн турар. Ото кин кырдык олорду истэхпит дии. Хас минут олордубут иһин, уонча минут олордубут быһалааппыт дии. Оонньуу ата оонньуу. Онон буолаччы баһааса компьютербит сөптөөх хоруйу көрдөр. Куттааты да диэни. Бары тахсан иһэр бинин. Олох Наталья надолгуйда буола. Оттон олох сүрэҕим тохтубуста. Да, ити бар. Дьэ, Самый сөп. 1827 сыллаахха чахчы Круһаалат кэргэн дьиэтэ тутуллубута. Дьэ кырдьык оччоттон да хайдыы баар эбит ээ. Ото ол иһин эһиги бу бүгүн оптовойдаан иһин Оннук ээ. Вот, дьэ үчүгэй. Чинигин тураммыт үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс ыйытыытыгар. Дьэ манна хөпкө хордьатахына били бүтэһик көмөбүтүн туһунан ирэххитин. Онон дьэ бу манна кытаатын. Ханнык балык Дьэрэ ньарыы бэттэх оҕус дии. Балык балыгы хөбүлүүгү патта дии. Дьэрэ. Көрүөхпүт. Наталья ола киһини ола итэҕэйбэтэх курдук көрөр. Дьэрэ ханнык балык саамай уһуннук олороро буолуой? Дьэрэ эһинигэр балыктарбыт сыалыһар, хатыыс, сордоҥ, тууччах. Хассаҕын да. Мин балыктар олох билбэппин ээ. Сордоҥу эрэ билэбин гынан баран ол хас сыл олорорун иһин олох билбэппин. Сылыһар хатыыс сордон тууччах. Ой, ыарахан баа просто. Хайалар аттан олох хамсаммакка сытара булуо диэпкэ сыалыһар булуо да диин да. Сытар так сордон хатыыс тууччах. Бу балыктары эһиги амсайбыккыт дуо? Сордоҥу сиэбит, сыалыһар сиэппит. Уччах диэн тоҕо кыҕанда. Хатыһы сиэбитин да. Хатыһы. Хатыс диэн күндү балык этэ дии. Сиэбит тыла кистиир быһыылаах ра. Ыстараптыахтара иэнир быһыылаах. Чайга диэн хайдах эбит. Уччах диэн хайдахай? Тууччах хатыс сыалар. Атым манна баанньаҕар эретим. Мин просто бу булуу диэн таах аныыбын сөп гынан баран олох тугу хайабаппын. Эрэммэккин дии. Тоҕо инник аныыгыный? Мин манна хата хаптаах биэти билбэппин даҕаны. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит биһиги Амматтан кыттааччыларбыт Наталья уонна Иван өссө кыратык толкуйдуу түстүннэр. Кинилэргэ бириэмэтэ биэриэххэ кылгас тохтобулга кэнниттэн хайаан да көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, тохтобулбут бүтэ оҕуста. Онуттан биһиэхэ Амматтан Наталья уонна Иван дьэ манна толкуйдуу хааныроллор. Ханнык балык саамай уһуннук олороро буолуой диэн. Онуоха сыалыһар, хатыыс, сордоҥ уонна тууччах диэтибитти. Онтон туох диэн санааҕа кэллигитий? Толкуйдаан эрэ чэ. Диин үрдээҕин улаханнык быһаардыы тахан диэн. Ата сыалыһар диэн санаатыбыт гынан баран эппиэппитигэр иккиэн кыйын эрэммэппит. Атак эти сордук кэнни хата билин токуйдаан баран сордон диэхпин эмиэ баҕарабын хөп. Ынырык улахан хордоннор баа буолааччылар дьэ ыныртык улааты уһуннук олорор буолан билин уонтан тахха Уһуннук олорор буолан улааталлар диэхин Атын хаддар оннук уһун баайта олорон бутаан балык холобура Төһө түгэнник улаатара дьэ буллата олох этэргэ муох гынан баран дара сордон булуо дуу диэн ас хатыыс осетр төһө улахан буолааччыный Эмиэ араастаах буолааччыбыт да. Ата кыра оҕуста баар онно улахан баар осетр диэн сыхатыы билбэтим. Иван Васильевич меняет профессию диэн киинэни көрбүккүт Гайдай киинэтин. Олохун баайы эмиэ балыктары киллэрэллэр дьэ көрбүккүт. Ханнык балыгы өйдөөн көрбүккүт дуу? Осетр баһылаҕа хаты ситэ. Болу да, ол точно олох дэбэппин кынан баран хордон эбитэ дуу. Дигинэ эми Сарскай да тосордон тох буллаҕа. Дигинэ эми күндэ балты кирер булу. Сөп, чэрэчи эһи кыраты толкуйдуохутугар диэри мин манна кыратык эмиэ кэпсиэхпин баҕардым дии. Ааспыт сырыыга биһиги бу аярдар биһигини умнаайаҕыт диэн саҥа кинигэ таххыбытын биһи кэпсээйиппит. Вот, аһаа үчүгэй кинигэ. Манаттан манна интириэһинэй диэн доҕоттор. Мин биири булан көрдүм доҕоттор. Ол курдук манна Наталья Рязанская «Эйэ холууба» диэн кэпсээнэ баар эбит. Вай, да. Биһигини умнаайаҕыт. Эн манна айымньым баар эбитчи. Итиннэ мин айымньым баар. Күрэх буолбута республиканскай. Сөхтүн, аха, күрэх буолбута да? Аха, онно иккис миэстэ буолбут. Онно олин киллэрбиттэр да манна. Наһаа үчүгэй. Ээ, наһаа үчүгэй. Аха, бу кинигэни доҕоттор эһиги эмиэ ылаҥҥыт ааҕыахатын. Баҕарар булахна бичик лааппытыгар баар. Хэп, ону то хата биһиги маны Наталья бэйэтигэр эмиэ бэлэхтээн кэбиһиэххэ. Номнуо да атааран эрэҕиттэтин. Биһигин умнаайаҕыт наһаа махтал. Аха, ата бин сыыһан кэбиһиэҕин дии, аха. Олин эрди биэрэн кэбиһэн. Көмөбүтүн Көмөбүтүн лаахтыр булахпыт хайдахын. Ото эбитэ токуйдаан көрүҥ өссө. Эбитэ чэ көмөҕүтүн лаҕытта. Та мин мин сыалыһар дии саныыбын баанньа хордоҥ диэтибит. Сордон диэхпин баҕарабын сып. Онна одеканан баалах эппиэппэр Эрэммэт. Эрэммэппин. Ол гынан биир көмөлөөххүт тоҕоттор. Ол иһин Тирэхпитин тирэхпитин ылабыппа. Ылар булахпыт. Тирэх көмөҕүтүн ылаҕытта бүтэһиктээх тирэх көмө. Баҕар аныскы ыйытыһын ари чэпчэки оҕус булуу да. Баҕар булу. Баҕар билэрбит кэлиэҕэ. Да, сөп онча биһиги ыалдьыттарбытыгар кинилэр баҕаларын толоробут. Ол курдук бүтэһик көмөлөрүн туһаналлар тирэх көмөнү. Сөп дьэрэ, Ол гына ханаҕыт ханнык кыһытарый? Сордон диибит. Мин сыалыһар диибин. Ата биири талыахтаахпыт. Э, да, сейчас. Сордон диэхэ. Сордон диэ. Иван Сордон диэтэ дьэ. Хордонон хордоно хордон диэтэ. Хэп тонон дьэ. Билигин көрөбүт сөп ту сыыһа ду. Ханнык балык саамай уһуннук олороро буолуой бааттаммыт балыктартан сордон диэтилэр. Сөп ту сыыһа ду. Билигин Сыыһа түгэннэригэр химби кинилэр оонньуур бырааптаахтар доҕотторо ону эһиги билэҕит. Эбэтэр сөпкө буоллаҕына, хаарыаннаахай хаамыы үчүгэй көмөлөрүн бостой туһанан кэбиспит буолаллар. Чэ көрүөххэйин сөптөөх хоруйу. Барахсаттар. Оровно быппытчы. Оровно быппытчы. Бииргит сыалыһар диилэр бута, бииргит сордон диилэр. Эти билбэппит. Онон дьэ хатыыс уопсайынан те осетровайдар хаамай уһун сүүстэн тахха сылдьар олорор. Биһигиннээр уһуннук олороллор. Оннук эбитти. Оннук эбит. Дьэ, дьэ дьикти диэтэххитчи. Хатанан дьэ эсер хопкаламмыкыт наһаа үчүгэй булбат да. Оннук эбит. Да, онтугай бу төһө өр били недолго звучала музыка дииллэри туох дииллэри. Оннук буолбатын ханнык чертэ билигин үчүгэй да? Үчүгэй. Үчүгэй. Ата хепке туһанды бит. Хама хүрүнэ бар бит тие. Олоробут. Дьонон дьэ иннейен тураммыт Үрүҥ көмүс мэтээл саамай бүтэһик бэһис ыйытыытыгар кэллибит. Тоҕотор манна сөпкө хоруйдаатахтарына, биһиэхэ дьэ аммалар үрүҥ көмүс мэтээли ылар кыахтаналлар. Баһаалыста Наталья Рязанская, Иван Александров эһиэхэ маннык ыйытыы кэллэ. Болҕойобут. Саха сомоҕо домоҕо диэххэ сөп да бу? Сомоҕо домох диэн олта? Фразеологизм. Фразеологизм. Өпчере. Кыычыкын оҕуһун баһа буолла диэн сөптөөх суолтатын этиҥ. Истибиккит оннугу? Эһэх варианнар буһан биэрбэт ас, кытаанах ыстыырга ыарахан ас, кыаллыбат суол, быһаарыллыбат кыһалҕа. Уонна төрдүс вариант обургу кээмэйдээх мал-сал. Кыычыкын оҕуһун баһа буоллаҕа диэн. Ати үһүйээн бар дии, кычыкын диэн киһи олорбут диэн. Ол киһи били дьону үлэлэтэ аҕалан баран, наһаа өр оҕус баһан буһаран баран, өр баай аһаппатах диэн. Ону наһаа өр бус, это маннык буһан биэрбэт ас баар буоллаҕына, кыычыкын оҕуһун баһа буоллаҕа диэччилэр оттон. Мин сыыһа өйдөөбөт буоллахпына. Оччоҕуна холобура эппиэккэр буһан биэрбэт ас диэн дии. Холобура мен эмиэ харазы бу булуо диэн. Иван эмиэ диэн аҕыста. Ото баҕар обургу кээмэйдээх мал-сал оҕус төбөтүн курдук улахан аллаҕар мал-сал булбатах да. ыарахан ас диэн ата ити ханда хара кыаллыбат Өр баҕайы буоллаҕына били дьоннор эмиэнник туттааччылар кыычкын оҕун обургу баха буоллаҕай кээмэйдээх мал-сал. Иван өссө хатылаан көрдө уонна Буһан биэрбэт ас диэн Буһан биэрбэт ас сиэтин да. Онон дьэ кыычыкын оҕуһун баһа буоллаҕа диэн эһэн аҕатар буһан биэрбэт аһа этэллэр диэн. Эппиэккитигэр хоруйгутугар эрэллээххит. Эрэллээхпит. Эрэллээххит. Арааһата үрүҥ көмүһү ылан эрэбит диэн аатыытта. Тиммет үчүгэй буолуо этэ. Үчүгэй буолуо этэ. Үчүгэй буолуо этэ да. Сөп доҕоттор ыллыбыт уонна көрүөххэ компьютербит баһаалса сөптөөх хоруйу көрдөр. Дьэрэ. Туолла диэбит. Дьэ доҕоттор, молодец таатыгыт. Үрүҥ көмүс мэтээл ыллыгыт эҕэрдэ. Махтал. Аа үчүгэй дии. Биир төбө үчүгэй, икки төбө өссө үчүгэй дии. Өссө үчүгэй эбит. Ну эбитчи. Атын не диэн баран хайыбыты тарҕаһабыт түөбү халгы Халга нью боробулаан көрөбүт. Боробалыыбыт ыстаан көрөбүт булла. Чэ хөп. Онон доҕоттор, биллэн турар оонньуубут быраабылата оннук, халгыы барабыт. Аха, этэргэ дылы ханнык халлаат генерал буолуон баҕарбатаай диэби курдук. Аха, бачча айылаах боруонса мэтээли ыллылар, үрүҥ көмүс мэтээли ыллылар, салгыы дьэ кыһыл көмүс мэтээлгэ түһүнэн эрэллэр. Онон кыһыл көмүс мэтээл бастакы ыйытыыта. Дьэ, бу ааттаммыттартан хайалара дьиҥнээх олоххо баар киһи этэй? Дьэһиннигитигэр Пинкертон, Пуаро, Мегре, Мисс Марпл. Хайдаҕай? Ыарахан чэпчэки дуу? Ыарахан быһалаахчы. Ыарахан быһалаахчы. Детективный киинэлэр. Ну, хатыстаах ыйытыы өссө ыарахан этэ дуу? Онтон ону бил хадда билбэттэри диэбиттэрэ булуо. Уна кырдьык билбэт этим хаддахыныахпыты. Тирэх кэмэбит быһаатаҕа дьэ. Дьэ быһа. О, дьэ билим маннан үчүй булуйта ээ, Иван. Бу аттаммыттартан хайалара дьиҥнээх олоххо баар этэй. Пуаро уонна Мисс Марпл диэн били детектив бөҕөтө баар дии. А то бу Мегре эмиэ ба эми туох детективный дии. Пинкертон диэн ким? Итини хоҕон истибэтэҕим. Истибэтэхпин. Мисс Марпл уонна Пуаро диэн истибитим. Мегре диэн Оттон кинилэр таах таах туох диэххэ детектив рул просто киинэ персонажтарын онно коонньообуттара булу диин или дьиннээх баары ду. Хайалар эрэ дьиҥнээх олоххо олоро сырыттаҕа дии. Бу бары биллэн турар персонажтар. Ол гынан баран ким эрэ дьиҥнээх олоххо баар киһи эбит. Мисс Марпл көстөр аҕайыта дии биһи хаартахпан тибизикка пуарыны кытта Мисс Марпл дии Мегре Мисс Марпл өйдүүгүт да? Отон аха көстөр этэ быһалаабытта. А маннык кыдьаҕас Бо бо Аха, маннык кырбай шляпочкалаах этэ уонна хайыр этэ дии. Маннык чэй иһэн баран ылан били тугу арыйан кэбиһэр этэ дии дьыаланы. Аха бу Пуару эмиэ. Тохтор пуару була маннык кыра бытыктаах этэ дии. Маннык бытыктаах. Аны ханнар истиби курдукпун ээ. Пуару. Дина холоххо бар тугу оонньообуттун да? Эбэтэр ханнар аахпыт. Эркүл Пуаро. Эркүл Пуаро. Эркүл Пуаро. Мегре диэн оттон Пинкертон. Пинкертон диэн олох билбэппин Мегрени Мисс Марплы көрбүтүм. Пуарону ти хайдах эрэ хайаата ти мэйибэр күлүм гынан ылла. Диэбэтэр наһаа көрөммүн. Киинэ эмиэ баар бытта О, ханна эрэ дьиҥ олох. Да. Олоро сылдьыбыт курдук хайдах эрэ мэйибэр инник информация кэллэ диигин да. Да. Пуаро. Тата хим биир бириппети бере бере. Атта хэммер оннук булла ди. Эйе ханник туох да ханаа кэлбэтэ да. Ох, мин олох. Ата бу бу кетин бу киинэҕэ наар көрбүт буоламмыт оннук онно хайтык ханныгын дьикким дьииннэҕэ оонньообутун билбэппин була ди. Пуаро. Эн туоххун истиэххэ. Чэ мин мин кып-кыра туоҕара күлүм ханнара истэн аһарбытым буолуо эбэтэр баҕар ханнара аахпыппын баһалаахтуу. Инник туоҕара олох бу диэн чопчу билбэппин гынан баран туоҕара маннык күлүм гынан ааста. Эдэр маннык дьиҥ олоххо баар этэ диэбит курдук туоҕара инник информация кэлэн ааста. Тугу талабыт булла ди. Мен бу кино олох истибэтэҕим бит картон диэни. Картон истибэтэҕим мин эмиэ. Чэрэ, онон Наталья уонна Иван эһиги бүтэһиктээх хоруйгут. Пуаро. Пуаро диигит. Тутан тахан барар бу пулу. Бу аатаммыттартан эһи анаҕытыгар Пуаро дьиҥнээх биһи олохпутугар олоро сылдьыбыт киһи туһунан дии. Сөп, онон дьэ онон бүтэһиктээх хоруйгут. Оннук буолла. Оннук да Эркүл Пуаро. Туох да күлүм гыммат. Ыллыбыт эһиги хоруйгутун биһи көрөөччү бары онуоха туоһу буоллулар, иһиттилэр, көрдүлэр уонна дьэрэ сөптөөх хоруй баһаалса көрдөрүҥ. Пинкертон эбитчэ. Пинкертон диэн бу Аллан Пинкертон диэн бу хаацкатын көрдөрөбүт. Бу детектив, шпион уонна американскай бондарь. Бондар диэн бочка оҥорор киһини аатыллар да. Кини киинэҕэ хуох этэ да? Кини киинэҕэ хуох этэ. Ол иһин кыныхтаах эппит. Киинэҕэ оонньооботох. Киинэҕэ биир киинэ бар, аҕыйах киинэ бар, только инник наһаа сериал хуох этэ. Чебеттах Чугаһаан баһаалыста дьэрэ. Мин эһиэхэ олох биллэн турар үөрэн-көтөн тураммын дьэрэ бу үрүҥ көмүс мэтээли дьэрэ баһаалыста кэтэрдэн кэбиһэбит Натальяҕа уонна Иваҥҥа. Хэп уонна эһиэхэ наһаа үчүгэй кинигэни бэлэхтиибит. Бу маннык айардартан хаҥа дьыллааҕы бэлэҕи туттарабыт. Эрэ? Махтал. Күндү көрөөччүлэр биһиги курдук биһиги кыттааччыларбыт Наталья Рязанская уонна Иван Александров наһаа да үчүгэйдик кытыннылар уонна үрүҥ көмүс мэтээли түөстэригэр кэтэн бардылар. Ото биллэн турар кыһыл көмүс мэтээл ыйытыылара ыарахаттар. Онон аныгы хырыыга олох өссө үчүгэйдик бэлэмнэнэн кэлэн кыттыахтара дии саныыбыт. Кинилэр биһиэхэ оттон били ааһан иһэн оптовайдыы сылдьаннар киирэн ааспыттара. Бу хырыыга кинилэр олох анаан-минээн бэлэмнэнэн кэлэллэрэ буолуо дии саныыбыт сөп. Инигин туран учера биһи иккис кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсөбүт. Ол курдук Николай Гаврильевич Неустроев. Николай Гаврильевич үтүө киэһэнэн Эн буоллаҕына билигин бочуоттаах ынньалаҥҥа олорор эбиккин, үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын транспорга үтүөлээх үлэһитэ. Наһаа үчүгэй дии. Онон Ньурба улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Сөп. Эн буоллаҕына сиэҥҥин кытта кэллиҥ, сиэниҥ Вадим Неустроев. Вадим Максим Кирович Амосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үһүс курсун устудьуона. Да, Вадим? Сөп дьонун те эһэ уонна сиэн кытталлар эбит. Оттон быйыл бары билэрбит курдук ааһан эрэр 2024 сыл дойдуга дьиэ кэргэн сыла. Онон маннык наһаа үчүгэй биһиэхэ дьиэ кэргэн представителлэрэ кытталлар. Вадим Александрович, эн бэйэҥ манна Дьокуускайга олороҕун дуу, Ньурбаттан кэлэ сылдьаҕын дуу? Мин бэйэм манна олоробун. А, сөп. Николай Гаврильевич? Оттон биһи манна то Ньурбаҕа мин төрдүн аҕыс сыл үлэлээн баран бу манна көһөн кэлбитим төрдүс сылыгар бар. Эй, сөп. Сөтө билин куорат киһитэ буолбуккун, Дьокуускай киһитэ буолбуккун. Оннук. Оннук эбит. Сөп. Дьэ, уоннаттан бу өркүн өйөөнньүүгэ кыттарга ким хайаапка биэрдэ? Эти это идеята миэнэ. Идеята иэнэ. Тоҕо диэби бу передачаны кэргэминээн наһаа эргээн көрөбүт. Онно пятницаны наһаа кэтэһэбит. Олох биһи эбээбит пятница буолла даҕаны этте этте час 15 мүнүүтэннэ барыта аһылык астан бүтэн аһаан бүтэн бары телевизор иннигэр бараатыыбыт дэ. Ээ, дьэ наһаа үчүгэй. Хата махтал, махтал. Ол иһин отону этэргэ диваҥҥа олорон боппуруоһун таайабыт. Ороҕор үрүҥ көмүһү кытта таайар курдукпут. Ол иһин боруолаан көрбүт киһи диибит. Холонон көрбүт киһи. Аны ким да бүдэспэт. Эҥин араас ол күтүөттэрбин, уолаттарбын. Кучуйа хатаатыҥ. Биир да киһи бүдэс. Хата бу үһүс сиэним бу Вадим. Ээ, дьэ молодец. Орсон киһи бүдэстэ. Эһэтин өйөөн кэлли. Өйөөн ол кэлэн олоробут. Сөп. Отон дьэрэ, Вадим, эн бу университекка ханнык халааҕа үөрэнэҕиний? Филолог. Филологкын. Тыы, дьэ дьэ коллегалар эбиппит сөп. Японский язык. Аа, наһаа үчүгэй дьэ. Сөп дьэ үчүгэй. Сөп дьэ, бэлэммит оонньуу быраабылатын өчүтүгэр билэҕин дии Николай Гаврильевич. Аха. Онон чэ бириэмэбитин кырдах харыстыахха, оны тута эһиэхэ мин быһааран иһиэҕим. Онон дьэрэ оонньуубутун саҕалаатыбыт. Иккис кыттааччыларбытыгар бронза мэтээл чэрэ чэпчэки ыйытыылары хаҕалыаххайыҥ эрэ, бэйэбитин кыратык эрчийиэххэйиҥ, ыарахан ыйытыыларга киириэхпит иннинэ, анан дьэрэ маннык. Нуучча остуоруйаларыгар тыатааҕыны таптаан хайдах ааттыылларый? Михаил Потапыч, Михаил Иваныч, Михаил Сергеевич, Владимир Ильич. Властыгыта Михаил Потапыч буолу. Наһаа Леня курдук ааттаабаттахтарын Это А вариант. Онон эһиги хоруйгут А. Михаил Потапыч диэханыгыт. Владимир Ильич буолбатах. Ох да. Сепчэрэ онон ыллыбыт Михаил Потапыч диэн ылыахха уонна сөптөөх хоруйу көрөбүт. Дьэ, наһаа үчүгдүк хаҕалаатыгыт. Эҕэрдэ буолуохтун, Николай Гаврильевич, Вадим Александрович. Дьэ уонна халгыы икки ыйытыыга киирэбит. Кирпииччэни туохтан оҥороллоруй? Дьэрэ, кумах, гипс, цемент, туой. Той диэн тугуй? Той, той диэн били туох олох. Это били туох кытаанах буор олох туойтан оһоллар одним словом. Глина. Кирпич оҥорор. Глина, глина. А то вот. Вот глина, той. Той. Г. Той буолла. Той буолла. Той буолла. Гипс буолбат. Цемент. Цемент это он буолбат. Кумах, конечно, туох бар. Той. Той. Той диэтигит. Той диэни ыллыбыт. Ача кумахтан буолбатах диэтигит. Тоҕо кумахтан буолбатах? Кумахха бил кирпиче былыр оҕо сылдьан кирпиче түүраан ол кумахха били маннык түһэрэ икки маннык туохтаа куорап курдук баар били икки кирпиче Ону кумаххар били маннык туохтаалаан буккуйалаан уонна онно туойгун быраҕаттыы маннык. Уонна чаача курдук тардан барагын маннык көнө иһэргэ үүрэн тема умса бырааммар маннык аайы тардалларга били кумаҕын онно туһалыыр. Ай, сеп. Дьэ, онон буоллаҕына кирпичини бэйэтин туойтун оҥороллор диэтиттэ. Маған, маған. Көрүөх хайың сөп ту сыыһа ду. Кирпичини туохтан оҥороллор туойтан диэтилэр. Самый сөп, Николай Гаврилович, молодец. Ол үчүгэй. Үһүс иитигэ киирэбит. Гиннес аан дойдуга саамай биллибит таһаарыыта тугуй? Рекорд кинигэтэ, абсурд кинигэтэ, кулинария кинигэтэ, афоризм кинигэтэ. А? А, Рекорд. Аха. Онон рекорд кинигэтэ диигит. А. Рекорд кинигэтэ диэни ыллыбыт, онон дьэ көрүөххэйин Гиннес аан дойдуга саамай биллибит таһаарыыта тугуй бааттаммыттартан кинилэр биһи кыттааччыларбыт рекорд кинигэтэ диэтилэр. Сөп сыыһа да көрүөххэйин. Самый сөп. Дьэ молодецтар. Николай илии тутуһан истэхтаайы ситиһии кэлэр быһылаах. Аны хэп да үчүгэй. Сөп дьэрэ уну төрдүс ыйытыыга кэлэбит бронза мэтээл төрдүс ыйытыыта Малахит диэн таас хайдах өҥнөөҕүй? Хара, от күөх, халлаан күөх, кыһыл. Ай чэгэрхан хоосийды буолла да. Ханатабыт биһиэхэ икки көмө бар. Биирэ биэһэн биэһэн диэн, иккиһэ тирэх көмө диэн. Оо, дьэ от от күөх От күөх буолан этте. Хара ду. От күөх. От күөх бу. От күөх диэбиттэ. Такой да кына. Оо де. Отон. Охто. Хара точно вот. Малахит. Малахит диэн Малахитовая шкатулка диэн баар этэ да? Хайдах буолааччыный? Хара бул, хара шкатулка. Хара бит О, хара диэн өйдөөппүн хайдыр. От күөх куттук. Өйдүү. От күөх да? Каменный цветок диэн наһаа үчүгэй история баар этэ. Хозяйка Медной горы, ол онно туох Данила ханнык таастан От күөх От күөх. От күөх диэтиттэ. Малахит таас хайда өҥнөөх диэҥэ эһиги от күөх диэтиит. От күөх. Дьэ от күөх диэн ыллыбыт. От күөх. Изумруд. От күөх. От күөх. Сөп. От биһиги эһэ хоруйгутун ыллыбыт. Эп ол гынан мин эйэхэ этэбин. Изумруд от күөҕэ ону баара. Изумруды көрө. Малахит хайда өҥнөөҕүн баһаалыста көмпүүтэрбит көрдөр баһаалыста. Эми олох Николай Гаврилович, ыксаатын да. Билбэт эбиппин. Бу дьахай от күөх. Эптесе от күөҕүн ааһан манны хайдах эрэ аһара олох чээлэй от күөх хэптэ. Итиэн ачыкын тааһын кудук өҥнөөх буолбатах. Манны кини хайда эрэ кыратык халлаан күөххэ иһин чугаһыыр соҕус ааҕар. Бирюзаҕа иһин кырты майгыннаһан ылар. Ол гынан баран кини от күөҕэ хэптэ. Малахитовый өҥ диэн туспа. Хэптэ. Ол гынан баран кини от күөххэ киирсэр. Хэп. Чэр оны билигин бүтэһик ыйытыыга сөпкө хоруйдаатаххытына эһиги бронза металлалаах чэрэ Үс сыалай 14 дэһээтэй диэн сыыппыра туох диэн аатынан биллэрий? Бетта, пи, лямбда, альфа. Пи. Пи. Дима. 3.14. 3.14. Сөп, онон эһиги хоруйгут? Б. Б. Пи. Пи еныллыбыт, уонна көрүөххэ сөп ту сыыһа үс сыалай 14 сыалай там аха 105 диэн халҕааһыннаах онон биһиги кыттааччыларбыт пи диэтилэр сөп ту сыыһа ду Ой, бырастыы гыныҥ. Пи. Биһи көмпүүтэрбит сыыһан кэбистэ. А, ну было. Пи, пи, пи. А, ол жем. Эпте. А, онон булаана ити компьютер ити хороҕор инник эмиэ буолан ылыан сөп эбит сөп буккуллан ылыан сөп эбит сөп да. Онон пи бөҕө буллаҕа дии. Илэҕэ патта дии. Онон дьэ эҕэрдэлиибит пи диэн сөптөөх Николай Иванович ола хүрэҕэ онто да бу долгуйалара киһини өссө долгуталара буолаахта. Хэп дьэ наһаа үчүгүйдүк бу бириэмэҕэ биһиги кыттааччыларбытын өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Бронза медаль ыллыгыт. Эпте эҕэрдэлиибит. Наһаа үчүгэй уонна да билигин кылгас эмиэ тохтобулга барыахпыт. Ол кэннэ биһиги дьэ салгыы киирсиэхпит. Сөп оннуттан ханатабыт биһиэхэ Николай Гаврильевич Неустроев уонна Вадим Неустроев кытталар оллор. Эһээ уонна кини сиэнэ кытталар олор кинилэр бэлэрэ оттон Ньурба улууһуттан төрүттээххит. Мин Таатта Таатта баайаҕа. Таатта баайаҕа да угун баран Ньурбаҕа төрдүн аҕыс сыл үлэлээбит. Ньурбаҕа төрдүн аҕыс сыл үлэлээбит. Онтон бу күннэргэ Ньурба улууһун үбүлүөйдээх ыланын түгэнин туһунан эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйиҥ. Уонна дьэ туох баар үтүөнү баҕаран тураммыт биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэннэ хайаан да көрсүөхпүт. Күнүгүрээчилэрбит тохтобулбут бүттэ, угуйукпут бүттэ, уонуттан дьэ биһи салгыы оонньуубутун дьэрэ ыытабыт. Онуохаттан дьэ тохтобулга барыахпыт эрэннинэ үс сыалай 14 суотай диэни биһиэхэ сыыппараны пи диэн сөптөөх хоруйу биэрэннэр биһиэхэ үһүс кыттааччыларбыт үөрэ-көтө бронза мэтээли ыллылар. Оттон үс сыалай 14 диэн сыыппара чахчы пи дииллэр, кылгатаннар. Онон бу чыыһылабыт өссө күннээх доҕоттор. Ханнык чыыһылаҕа ханнык күҥҥэ бэлиэтииллэрэ буолуой? Эһэн ааҕытыгар. Бу күнү үс сыалай 14-дү бэлиэтииллэр эбит. Кулун тутар 14 күнүгэр. Ол эбэтэр үһүс ыйга 14 чыыһылаҕа. Наһаа интэриэһинэйди. Вот. Септинигин тураммыт биһиги үрүҥ көмүс мэтээлгэ диэри киирэбит. Ол эбэтэр Николай Гаврильевич бу арий даҕаны орто ыйытыылар. Эптэ. Онон дьэ болҕойобут маннык ыйы бастакы ыйытыы. Вадим устудьуон буоллаҕаан дии. Дьэ хайдах аһаан сиэн таҥнан олороҕунуй? Төрөппүттэрин долгуйаллара хам буолуо. Оҕобут устудьуон киһи хайдах аһаан сиэн олороро буолуо дии. Эн манна куоракка олорор буоллаҕын да чоҕуна? Куоракка олоробун. Уопсайга олорбаккын оччоҕуна? Ох. Дьэ холобур уопсайга олорор эбитэ буолар төрөппүттэрин кытыы долгуйа эбиттэр дии. Эн буоллаа кинилэргэ харахтарын далыгар күн аайы көстө сылдьар буоллаҕын дии. Ол дьоҥҥун кытта олорор буолуо дии. Онон чэ гынан баран эдэр ыччаттар билигин сүрдээҕин иллэҥ кэмнэргэ тоҕуоруһаллар, ханна эрэ бараллар, кэлэллэр, киинэҕэ да сылдьаллара буолуо, эбэтэр ханна эмит кафеҕа киирэн иһин дьэ кэпсэтэллэрэ, сэлэһэллэрэ буолуо. Оннук баар дуу? Иһин биир баар буолааччы. Иһин биир баар диэн. Биир баар. Онуттан эдэр дьон, устудьуон дьон биир сөбүлүүр астара пицца диэн буолар. Пиццаны иһээччилэр табаарыстарын иһин. Мин бэйэм пицца аһара иһээччи туһугум. Эн бэйэн сиигин дуу? Сөбүлүүгүн дуу? Пиццаны? Пиццаны пиццаны сөбүлээн аха. Пиццаны сөбүлээн диэ. Наһаа дьону пиццаны хайдах түбэһиэх иигин дуу эбэтэ ханыгар көрүҥүн сөбүлүүгүн дуу? Вот обычно эти боростойдарын иһээччи. Хайдахтары? Боростойдарын. Боростойдары да? Пепперони. Наһаа элбэх оннук маннык. Тууһа тумата аҕыйах арыйда классическай оҕо билигин да. Сөп. Онуоха биһи ыйытыыбыт маннык пиццаҕа сыһыаннаах. Николай Гаврильевич, пицца диэн аһы амсайбытын боруобалаабытыҥ дуо? Мен улахан киһи. Эн Эбэтэ дуу. Эн биһиги арыйда боростуой хахалыы аста Оннук курдук. Боллаа дии. Сөп. Чэрэ онон маннык ыйытыыбыт. Тоҕо Маргарита диэн ааттаах пицца баарый? Дьэ тоҕо бу пиццаны Маргарита диэн ааттаабыта? Көрдөрүөххүн эрэ ол пиццабытын баһаалыста манна. Николай Гаврильевичка көр эрэ мин кэннибэр экраҥҥа олох адьахха улахан пицца. Дьэ да. Наһаа минньиэс дьэ бу олох хэп. Дьэ бу Маргарита диэн ааттаах пиццабыт. Онуоха ыйытыыбыт маннык. Дьэ тоҕо маннык ааттаммытый диэн. Онуоха варианнар бааллар. Бу пиццаны айбыт киһи тапталлааҕын аата Маргарита диэн эбит. Эп. Иккис вариант. Бу Италия королеватын аатынан үһү. Сөп. Үһүс вариант. Бу пиццаны айбыт киһи баар-суох оҕотун аата. Сөп. Уонна төрдүс вариант туох да суолтата суох көннөрү ааттаммыт. Түбэһиэх. Да, Вадим. Маргарита диэн боростуой пицца. Сыр, помидор, тесте. Самый боростуой пицца Маргарита. Самый боростуой Вадим хөбүлүүр пицца эбит ол такин мин боростуой хөбүлүүм диэбитин дии. Вот, мен боростуой хөбүлүүр пиццам пепперони. Ээ, да. Колбаһыылаах. Манна була халбыыта суох. Манна халбыыта суох. Э, боччоҕо тоҕо оннук ааттанна диэн боппуруоспут. Нере? Италия ол монархия да? Италия королевалары уох дойду буода хатада. Наоборот. Санатабын, эһиэхэ көмө бар икки көмө. Икки көмө. Биири биэһэн биэһэн диэн, иккини биир Николай Гаврильевич. Оттон биһи былыр-былыргаттан страховкаланарбытын сөбүлүүр буоллахпыт. Ну бе. Мин вообще манна туох да дии. Пицца туһунан билэрим олох туох туох короче ол иһин 50 на 50. Это он 50. Сиирбин эрэ билэбин диэ. Сиирбин эрэ билэбин. Биэһэн да биэһэн да ылан туга туох. Диин да. Онон өчө көмө туһанаҕыт. Аны буоллаҕына дьэ холуор биэһэн биэһэн диэн көмө төһө көмөлөһүөҕэ эһиэхэ? Көмөлөс миэхэ лично көмөлөс. Хайдах да көмөлөспөт да. Вот эми ити Эбэтэр тирэх көмө диэн ылаҕыт олох право на ошибку е. Тирэх көмөнү ылыахха ду. Право на ошибку. Ну. Хайыбытый Вадим? Ылыахха диибит. Истэбит тугу? Ылыахха уонна Лабыда. Аха. Тотен питтибити онна. Чэ, чөтүөр эһи тирэх көмөнү туттан эрэҕит. Туттабыт. Аа, тирэх көмөнү туттан эрэллэр, эһэ уонна сиэн. Онон дьэрэ эһиги бэйэҕит санаат ханныкка сытарый? Мин бу гыбарьяна быыбыт. Туох да суолтата суох диэн да. Мин именно диэм этэ. Наһаа ол хаамай боростуой пиццаны айбыт киһитэ хуох инни курдук. Мээни көннөрү ыллан. Мээни көннөрү. Ай, Маргарита диэн ааттыы хайыбыт олуу да? Как в народе инни курдук. Сөп, сонон эһиги Г диэтигит туох да суолтата суох көннөрү ааттаммыт диэн вариант ыллылар. Онон дьэрэ баһаалыста компьютербит сөптөөх хоруйу көрдөр быһыыга баһаалта сыыһыма. Тоҕо Маргарита диэн ааттаах пицца баарый? Дьэрэ туох да суолтата суох көннөрү ааттаммыт диэтилэр. Ханатабыт биһи кыттааччыларбыт тирэх көмөнү туһаннылар. О, ким диэн? Италия королеватын. Италия королеватын аатынан эбит Николай Гаврильевич. Олох. Олох ди. Бу буоллаҕына кыратык кэпсиир буоллахха Маргарита Мария Тереза Джованна Савойская диэн ааттаах эбит. Сөп да. Италия 19 үйэтээҕи королевата король Умберто I кэргэнэ. 1889 сыллаахха кини аатын кыһыл помидордарынан бүрүллүбүт күөх базиликтаах, үрүҥ сыырдаах пиццаҕа иҥэрбиттэр. Бу королева уопсайынан туох эбит? Бу култуураны наһаа үрдээҕин өйүүр эбит. Эп да. Онон буллаҕына өссө этэллэр бу пицца айылларыгар кини баар этэ дииллэр. Онон устунан кини аатын иҥэрбит булуохтарын эркин эмиэ версия баар. Эп онон дьэ эһи көрдүгүт. Хаарыан көмө барда. Дьэ, биир көмөҕө бүттэ, угунан тон ыарахан иитиэтэ чахчы. Кирдьик ол эһиги ровно эһиэхэ наһаа көмөлөстө дии. Эп эһиги туох да суолтата суох көннөрү диэбиттэригэр туһанныгыт. Сөп, онон өйдөөн кэбиһин, күндү көрөөччүлэрбит өйдөөн кэбистибит. Бу Маргарита диэн ааттаах пицца Италия королеватын аатынан эбит доҕоттор. Вот. Чэрэ инньэ диэн туран үөрэн-көтөн тураммыт, биһиги санаабытын олох түһэрбэппит. Үрүҥ көмүс мэтээл иккис ыйытыытыгар кэлэбит. Оттон бу ыйытыыны биһиги көрөөччүбүт биэрэр. Көрөөччүбүт аата Людмила Владимировна Иванова. Дьокуускай куорат олохтооҕо, анан дьэрэ кини ыйытар. Людмила Владимировна маннык ыйытыылаах. Тыаҕа туран эрэн хаппыт маһы туох диэн ааттыылларый диэн. Онуоха варианнара маннык. Курум, куруҥ, куруҥах, кураххай. Куруҥ? Николай Гаврильевич Куруҥ. эппиэттэһэ сыһара буолуо. Куруҥ диэн буоллаҕай. Куруҥ да. Куруҥ бу ханнык Ҥ буквалаах. Ҥ. Ҥ. Б. Б вариант да. Б вариант. Б вариант бу. Куруҥ. Куруҥ. Үчүгэйдик толкуйдаан, тыаҕа туран эрэ хаппыт маһы туох диэн ааттыылларый? Михаил өлбөт. Курум, куруҥ, Куруҥах диэн куруҥах, кураххай. Кураххай диэн буолбатах. Г точно буолбатах. Ото Куруҥ диэн куруҥ мас, куруҥ куруҥ тыаҕа мустаммыт диэн куохчааннар элбэхпит диэн баар. Хантан? Отуол чахчы тыаҕа туран эрэ хаппыт маһааттыыллар да. Онтон баһаар ин кэннигэ онтон эмиэ куруҥ дэнэр эбит араатына. Буолуон эбит. Курум. Курум диэн ох. Курум диэн охта. Оччоҕуна? Куруҥах диэн буолуон сөптө. Онтон первое, что пришло в голову, курум. Ото курум диэн. Бы диэбит тачча. Куруҥ. Куруҥ дииллэрин Куруҥ, куруҥ диэн обычно баһаар кэнниттэн игин умайбыт онтон хатар буола Ону куруҥ диэн буолааччы. Баһаар кэннэ дии. Диэтииттэ. Куруҥ диэни баһаар кэннэ диэтииттэ. Очо куруҥ диэбит. Оттон бу тыаҕа туран эрэ хаппыт маһы манна баһаар диэн баар да суохтун. Куруҥах диэн буолар эбит. Ол аата дии. Куруҥах. Эни Куруҥах? Вывод Чэрэ Николай Гаврильевич уонна Вадим туох чаһанаа кэллигитий? В диэбит. Ол эбэтэр? Куруҥах. Куруҥах. Куруҥах диэтиитэ. Николай Гаврильевич эппиэккэр эрэлээхин дуу? Тоҕо да болар оннук курдук буолан Ону тоҕо куруҥ буотаҕай? Вот куруҥ диэн именно то баһаар кэнниттэн диэн. Олада куруҥах. Куруҥах диэн. Чэ ыллыбыт, куруҥах диэн ыллыбыт. Оттон дьиҥэр куруҥ диэҥҥэ баҕар эмиэ тыаҕа туран эрэ хаппыт маһы эмиэ атыылар ол куруҥ диэн. Ол куруҥ диэн уопсай Хаддар бу баһаар кэнниттэн умайбыт тыаны барап инньэ дииллэр куруҥ диэхтэрин эбэбит. Куруҥах диэн холобур туран хаппыт мас куруҥах мас диэн диэххэ сөп эбит Оча куруҥах диэбит. Вадим олох эһэн эрэ диэки көрөн кэбиһэҕин уонна атын Оннук вообще аха. Аха, да? Эһэбитигэр чээрэнэбит. Эрэнэрбит диэбит. Дии, сэпчеттен эһэбит маҥнай куруҥ диэбитэ, онтон куруҥах диэн кэбистэ. Ыллыбыт, ыллыбыт, ыллыбыт. Хайдах гыныахпытый? Киһи оттон этэрин ылар буллахпыт. Онон дьэ Түп буолар. Дьиҥэр көмөҕүтүн туһаныахтын сөп этэ. Өссө биир көмөлөөх этии, этэ сатаабытым дьиэ. Онон чэ баһаалыста компьютербит көрдөр. Тыаҕа туран эрэн хаппыт маһы туох диэн ааттыылларый? Николай Гаврильевич Неустроев. Аха. Куруҥах диэтэ. Кини бэйэтэ Таатта улууһуттан төрүттээхпин диэтэ уонна олоҕун былаһын тухары иккис дойдунан Ньурба улууһун ааттыыр. Уонна кини. Тыаҕа туран эрэ хаппыт маһы куруҥах диир эбит. Баһаалса компьютербит сөптөөх көрө көрдөр. Ыксатар Ыксыыртын ама. Олох, хаамай сөп. А? Олох. Олох ыксаатын да олох. Ыксаатын Сүрэҕим туохпар таҕыста диэчилэри. Айахпар таҕыста дииллэр дуу, дьэ туора дииллэр, төбөбөр таҕыста дииллэр. Сөп дьонун бу биһиэхэ наһаа үчүгэйдик бу Людмила Владимировна Иванова Дьокуускай куорат наһаа үчүгэй ыйытыыны биэрдэ. Онон кини маннык диир. Курум диэн малааһын диэбит. Хэп Курум диэн малааһын ааттыыллар эбит. Сени өсө бэрэбиэркэлиэхэ баар эбит. Курум диэн эпикки курдук курум диэн уот сиэн хаппыт мастаах тыа. Вот. Оттон куруҥах диэн ити блинаҕа эпиппи курдук туран эрэ хаппыт маһы этэр уонна кураххай диэн курас аһыы амтанааттыыллар эбит. Аһыы амтаны кураххай амтаннааттыыллар эбит. Сөп дьонон дьэ биһиги Людмила Владимировнабытыгар барҕа махтал буолту. Уна күнү көрөөчүлэрбит эһиги эмиэ инник бэйэҕит ыйытыыларгытын ити билигин сотору кэминэн экраҥҥа биһиги электроннай почтатын таһаарыахтара. Ол онно хайаан даҕаны бэйэҕит ыйытыыларгытын ыытыҥ, түөрт варианын төрдүөннэрин суруйан ыытаҕыт уонна сөптөөх варианы бу сөптөөҕө диэн бэлиэтиигит. Сөптөөх. Оччотугар эһигини көрбүкү курдук бүтүн республика бүттүүнэ көрөр. Дьэ, үчүгэй инигин туран үөрэн-көтөн тураммыт биһиги үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыытыгар кэлэбит. Дьэ, Николай Гаврильевич, хайдахпыт үчүгэй? Это Доруобуйа үчүгэй? Этэҥҥэ. Чэ, этэҥҥэ. Наһаа долгуйдум быһылаах. Чэ, ыйытыыбыт маннык. Эмиэ история сыһыаннаах. Онон дьэрэ болҕомтобут экраҥҥа. Эһиннигитиэр дьэ бу мал-сал көстөр. Былыргы Египеккэ бу малы туохха туттар этилэрэй? Дэрэйдээн чөдүк көрүҥ. Аха. Оннук туох курдук. Оҕо олоппоһо. Сөп. Фрукта уурар иһит, ваза диэххэ сөп. Вот. Дьахтар түөһүн массажера. Былыргы оттон египтянкалар хүдээн бэйэлэрин көрүнэр буллахтар эти. Өп Чэ уонна бу төрдүс вариант сыттык. Эһин ханаатыр бу туох тэрилэ буоларый? Көстөр да? Көстөр да. Бааза майгыннык туора бар. Манны курдук. Манны курдук. Поспуна атаммат. Фрукта уурар иһитин наһаа кыра да. Кырдык хинньигэс куттук. Сыттык буолбата нема. Оччоҕуна бу диибитте. Дьахтар түйэн хайдан массаартыы хойобитини. От хайдары Былыргы Египет Египетке диэн атта. Аха. Сыттыкта булун диэн булун да бодахта. Ис хайда ол төбөҕөн уураһатыаххайда. Төбөҕөн ууран под шею. Фруктаны уурарга эмиэ хайдар табыгаһа. Эмиэ уохти. Точно фрукта буотах ачча. Точно бы буотах. Ата винограды гин холобур ине уруха булай чуйбаатык. Ата Египетке наһаа виноград үүммэтий? А? Наһаа үүммэтэх Египекке да иһин бир фараондара онтон мантан бартын булар булата. Цивилизация онно жакай булла. Үметер даҕаны мантан эрэ аҕалан ти. Онна биһи бу уһук хоту олороммут виноград. Точно олоп похода хочу. Так. Вадим, вот эти выден туох диэн хурулуубут выден. Дьахтар түүһүн массажера. Дьахтар түүһүн массажера диэн массаастанар бөҕө буллахтар эйэ. Инне холобур хотун дьахталлар фараон дьахталлар инне түөстэрин уураллара булу уонна дьэ үчүгэйдик имитэллэрэ массажталара булу. Бэттэх чугаһаан кэлэн көрөҕүн да Николай Гаврильевич. Ду көстөр ду. Это көстөр. Көстөр дии. Гынан баран туох былыргы баай оҥоһуктар дибат туох. Ото былыргы Египетте оттон жахай булла. Олох былыргыттан былыргы булла. Биэһэн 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 гына Биэһэн биэһэн ылагыт дии. Биэһэн биэһэн диэн ылагыт уна дьэ онон компьютербит бука баһаалыста икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис дьэрэ. Баһаалыста биһиги Николай Гаврильевич Петр уонна Вадимҥа көмөлөс эрэ. Икки сыыһа хоруй туран. Оҕо лоппоһо хаалла уонна сыттык хаалла. Пахай, сыттык эбит. Оҕо лоппоһо да буолуо. Ну, хайдал. А? Хайдал ондоон Отон кырата буреткин курдук. Мало ли, упор диир курдук. Сыттык точно вот так. Оҕо лоппоһо диигин да? Оҕо лоппоһо диибин. Тин бэйэм онно эрэнэ. Кемин туох да диир кыаҕым оҕолон те. Оҕоҕун истэҕин. Оҕоҕун истэрбэт диэбин. Варианым оҕо диин. Эн туох ити били В диэн вариант диэргин да? Били баран хаалбыта. Диэргин баран хаалла дии. Чэрэ, онон былыргы Египеккэ бу малы туохха туттар этилэрэй? Онон бүтэһиктээх хоруйгутун сибидиэтиҥ эрэ? А, оҕо олоппоһо. Эһэн аҕатыр бу оҕо олоппоһо. Сөп. Чэрэ, ыллыбыт уонна көрүөххэйин эрэ чахчы даҕаны бу дьикти мал итиннэ биһиги кырачаан аһа дьэ оҕолор бүтүннэ олоруохтарын сөбө этэ дуо диэрэ оччотооҕу былыргы Египет оҕолоро итинник олоппоско олороллор диэн эттилэр. Көрүөххэ сөп тусыыһа дуу? Сыттык эбит. Сыттык. Былыргы сыттыктарбыт манныктар эбит. Кытаанахтан кытаанах эбит. Бэйэтэ мебель курдук. Хептаны инне көннөрү төбөлөрүн уураллар, оны туйаллар. Аҕайахпытыттан бронза баар. Сэһэп, онон чахчы Николай Гаврилович Неустроев уонна кини сиэнэ Вадим Неустроев биһиэхэ наһаа үчүгдүк бронза мэтээли ыллылар. Онон дьэ чахчы кырдьык дьиэҕэ олордоххо дивантан олорон кырдьык киһи үрүҥ көмүһү ылар эбит ээ. Манна кэллэхэ долгуйуута элбэх эбит да. Чэ бастаан эһээбитигэр ытыктаан тураммыт. Оу, ксэдьэ эрэ. Наһаа үчүгэй олох илиитэ тутуһуоххайын эптэ. Махтал, Николай Гаврильевич. Дьэ, Вадим, а, камераҕа олох кэннинэн туран бу тыгар камерала диэки көрүҥ. Уонна эһигини бар дьоҥҥут көрдүннэр. Уонна дьэ бу эһиэхэ бу биһиги айар национальнай кинигэ кыһа аатыттан хаарты биэрэбит. Ото бу оонньуур хаарты уота бу хэрибиэйдиир хаарты эбит. Хепте билгэлиир хаарты. Хепте онон маны үчүгэй баатык иллэн кэмҥитигэр кыттаарыҥ. Онтон кэлэн иһэн харгылаа хаҥа дьылына Николай Гаврильевич. Бары түүнү баҕарабыт. Олох аһы дьиэ кэргэҥҥэ дьолу хоргуну баҕарабыт. Бары түүнү кытта кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар барҕа махтал. Молодец, Вадим үөрэххэр ситиһиилэри баҕарабыт. Кытаат. Чиниген тураммыт туттан күндү доҕоттор. Хайыыбытый? Үһүс ыалдьыттарбытын көрсөбүт туһуох төбөтөр бүтэрэбит ту биэриибитин. Сөп дьэр биһиэхэ үһүс ыалдьытта кэллилэр. Оксө дьэрэ. Аха, уолаттар тиийэн кэллилэр. Ол курдук дьэрэ ити ууну иһимэн уолаттар инни билин уларытыахтара. Сөп, дьонон дьи биһиэхэ Владислав Михайлович Кутанов. Сөп, дьэрэ үс кут диэн корпуснай мебели оҥорон таһаарар тэрилтэҕэ мебели хомуйааччы маастар. Владислав Михайлович олох тарбаҕар олох талааннаах уол эбит, мебели хомуйар эбит. Сөп, кини аттыгар Николай Алексеевич Крылов. Идэтинэн суоппар диэбиттэр. Эми бу тэрилтэҕэ үлэлиигин дуу туспа дуу? О, мин бэйэм туспа. Эн бэйэт. Эһиги дьэ хайда буолсустугутуй? Доҕордууларгыт да? Эҥкэсэ. Ата мен бу Владиславтыын туха бисен тураддаахпын. Туха кытыбы кыһыҥҥы полюс холода диэн күрэххэ бараммын. Марафоҥҥа. Марафоҥҥа. Ичэ хас сыллааҕа иһин балай чыраатта да? Иккитинчэ хүрбэккигэ. Суппут. Суппут. Өптер уолаттар. Бэйэҕитин кырды билиһиннэриҥ эрэ Владислав холобур хайа улуусын төрүттээххиний? Мин Ньурбаҕа төрөөбүтүм. Ньурбаҕа. Сөп дьэ Ньурбала тибилин эмиэ Ньурба дьоно кэлэн аастылар. Хэп уонна Николай Крылов хайа дойдугунуй? Мин төрөөбүт дойдум Усалдан. Аха. Усалдан Майҕаһа. Усалдаҥҥа баалла ди Крыловтар аха. Уонна ийэм өттө Таатта. Таатта ийэ. Аха, сөп дьэ үчүгэй. Онон дьэ уолтар оонньуу быраабылатын билэҕит? Мен билэн. Ким хайаапка биэрдэй? Мин. Эн да? Мин. Эн, эн, аха, сөп, сөп, Владислав, эн сөп дьэрэ. Уонуттан холунан көрүөх хайытын да. Табаарыскын ыҥырдым, табаарыһын хата эйиин өйөөн кэллэ. Ото манны хайдар куттамматахха тиинэ кыбы. Эй, дьон бааты көрө олорор булуну хайдан. Сыыстаппына хайдар кыбысыылаах булуин диэтии туһут. Куттал бар этэ. Куттал бар этэ. Та күөх экранынан көрө олороҥҥун эппиэттэһэр отайатын буллаа. Да. Хайда маннык эппиэттээбэтиҥ мин билэр этим бу илэ хараххынан бэйэҥ Оо, дьэ хэп, онон дьэ үчүгэй кытаатыҥ, ситиилэри баҕарабыт дьэ. Онон дьэ бастакы ыйытыыбытын дьэ биэрэх суоха. Бронза мэтээл, чэпчэки ыйытыылар бастакы ыйытыылар баһаалыста. Саҥа дьыл чугаһаата, настроение үчүгэй? Чэй. Бырааһынньыктааҕы буолан эрэр да. Саҥа дьылга ким сыһыана суоҕуй бааттаммыттартан? Моруос оҕонньор, Чебурашка, Харчаана, Хаар киһи. Чебурашка. Б. Кини ол. Сразу. А көмө туһамаккыт. Ох. Сөп. Тирэх көмө диэн бар. Билэбит, 100%. Чебурашка. Эһиги хоруйгут? Чебурашка. Чебурашка. Чебурашка просто хаҥа дьылга олох дьаачты уотта. Ох. Ото мин оҕо дьамын Чебурашка буолбутум не маскарад. О, маскарад. Да? Чэ, хэп, онон Чебурашка диэни ыллыбыт, уонна сөп ту сыыһа Саҥа дьылга сыһыана суох хайаларай бааттаммыттартан. Чебурашка самый сөптөрө. Иккис ыйытыыга кэлэбит. Ок, дьэрэ доҕотта. Саха үгэһин төһө билэҕитий? Билэ. Саха куһаҕаны көрдөҕүнэ, ыар баттыкка ыллардаҕына, тугу гынар үгэстээҕий? Дьэ, эһиннигите варианнар бааллар. Суунар, иккиһэ ыраастанар, үсүһэ үҥэр, төрдүһэ утуйар. Ыраастанар. Б. Ыраастанар. Суумат баран душтана деген баран да. Ыраастаныы диэн бар. Кытыанынан, кытыан туоҕунан. Да. Утуйбат барама утуйан хаалбат. Ай хоох. Ох те. Онон эһиги ханаҕатыгар эссе төгүл саха куһаҕаны көрдөҕүнэ, ыар баттыкаллардаҕына туу гынар үгэстээҕий? Ыраастанар. Ыраастанар. Бу киһи дууһата киттиһэрдэр, онон хайаан даҕаны алгысчыкка тиийэҥҥин ыраастаныаххын наада диэн этээччилэр. Да? Сөп, онон ыраастанар диэни ыллыбыт уонна көрүөххэ сөп сыыһа бу. Молодецтар, сөп дьэрэ, уонна чэссе биир ыйытыыны эмиэ биэрэн кэбиһиэххэйиҥ. Чэпчэки ыйытыыны баҕар таайыахха тиэн эрэнэбин. Онон дьэрэ, бөрө хороонун нууччалыы хайдах ааттыылларый? Логово, берлога, нора, гнездо. Логово. А. Логово. Логово зверя диэн баар буолааччы дии. Берлога Берлога буллааны тытаҕа, гнездо буллаҕына чычаахтар, көтөрдөр, нара диэн туох була биле. Япараскылар, туохтар, сиэгиннэр диэн. Хиран, хиран нам. Хиран да, онон логово. Бөрө хороона логово диэн болар да. Сөпче ыллыбыт уонна көрүөх хайын сөп сыыһа дуо. Самай сөп бөрө дьиэтин, бөрө хороонун логово диэн ааттыыллар. Сөп онон дьэ доҕоттор, бу бириэмэҕэ биһиги бу нэдиэлэтээҕи өркөн өйбүт бүтэрэ тиийэн кэллэ. Владислав Кутанов уонна Николай Крылов биһиэхэ олус үчүгүйдүк саҕалаатылар. Биир даҕаны көмөлөрө туттулла илик, онон кэлэр хырыыга оло үөрэ-көтө салгыы киирсэбит, олох хойутаабакка кэлэҕит, бастакынан киирэҕит, уонна салгыы дьэ тон боруонсубин тээлбитин өссө да ыла иликпит. Аҕыйах ыйытыы хаалла, хэп. Киирсэбит. Аха, ол кэннэ дьэ өссө салгыы үрүҥ көмүс уонна кыһыл көмүс мэтээллэри ылыаххытын сөп. Күнү көрөшөбүт болҕомто иһин махтанабын. Аха, өссө төгүл кэлэн иһэ бырааһынньыгынан унаттан Иллэҥ эрэ буолларгыт өркөн өй диэн биэриини көрөр буолуҥ. Манна эргиэттэн интернет ситимигэр эмиэ хатылаан көрүөххүтүн сөп. Итиэннэ оттон барыгытыгар аатта үчүгэй настроение баҕарабыт, аатта үчүгэй өрөбүллэри бэйэ-бэйэҕиттэн харыстаһыҥ, бырааһынньыктаах настроениенан болҕомтоҕо тиһимахтанабын, аныгы өркөн өй биэриигэ көрсүөххэ диэри.